ma arvan, et mul on teile aeg endast natukene rohkem rääkida. Endast suhetest putukatega. Eriti nende kaheksajalgsetega. Ja määrmiselt vihkan. Need tillukesed, okei. Nendega veel elab üle, kui ta kuskil toanurgas on. Ja, kui mingi selline elukas peaks kuskile laual ilmuma, siis tead... Tahaks kohe niimoodi... Me mängime täna Kill It With Fire. Paar aastat tagasi ma tegin sellest video, aga siis see oli minu meelest, kas minu meelest oli Early Access mängus, plus oli siis tasuta ja minu meelest see siin peaks olema tuttav. Okei, jaa, isegi ei suutnud teile ju rääkida, millest see mäng on. See mäng on põhimõtteliselt täiesti minule loodud mäng. Sa saad tappa ämblikke ja ma arvan, et ka paljud teist on sellega nõus, et need neljajalgsed ei kuulu meie maja, nagu näiteks see just siin. Ja täna me nende tegelastega tegeleme kii. See vana läks just ära, paneme selle tagasi siia. Ja jah, siin mängus põhiliselt peab putukaid tapma nii palju kui võimalik. Ja igasuguste toredate esemetega, vaat ma võtan igaks juks selle kätte, sest ma nüüd ei tea, millal äkki siit tuleb järgmises sahtest ka järgmine elukas välja. Et jah, siin on flame towerid, siin on RPG-id, igasugused asjad. Objectives, first blood, kill a spider. Sellega vist saab teda tappa. See on nagu reaalsuse piires veel. Veel, ma rõhutan veel. Kuidas... nii väga hea, võtame selle naise pildi. Ja see naise pilt läheb ka nüüd ämblikele. Väga brutaalsel viisil. Ma kuulen hääl igalt poolt, aga... siin! Aba, maas! Get a tracker! Take the spider tracker from the closet. Okei, see on juba tuttav jutt eelmisest videost. No nii, see on tracker. Täiesti aige, võt sõkkast asja on mu koju ka vaja. Jesus, okei. Hea küll. Võt see ämblik kuskil trennis käinud, kuidas triblada lihtsalt mööda minust. Võt need ämblikud on treenitud. Võt siin me ei ole käinud, siin me ei ole käinud. Opa, mis see on? Opa, siin läheb asi huvitavaks, kui ma saan kogu oma kodu põlema panna. See ei kõla üldse hästi tegelikult. Okei, aga vähemalt see vist teeb töö ära, ma näen. Burn object. See on nagu reaalselt missioon, et põletada enda kodu maha. Ma arvasin, et see mäng on nagu enda enesekaitseks, aga tundub, et see nüüd läheb täiesti vastupidiseks ära. Opa, ma vist leidsin objekti, mida vaja põletada. Nii, paneme selle siia. Ja nii, korras. Yeah, objective complete! Smash the dishes. Mulle meeldib see, kuidas see mäng on nagu annud sulle ka missiooni lihtsalt enda elamut lamutada. Kes paneb patareid mikrolenahju? Peale minu. Oota ka missioonid. Ma peaks nii ka clean the fridge. Remove all items from the fridge. Missugune psühopaat neid missioone teeb, aga... ma ei tea. Pole minu kodu, nii et miks ka mitte. Okei, oota. Wow, see on kõige rõveda, mida ma veel on näinud. Oi, juudas. See nagu päriselt teematas mind. Sure ära. Okei, see mäng. Kill jumping spot. Neid on 6 tükki. Mul on asjas kõrjauguni. Kus iganes need hüppavad ämblikud on, mul on kõrjauguni. Selle põlema panemine võib tähendada katastroofilist asja. Mis saab, kui ma auto põlema panen? See ka ei tähenda head, ärge tehke seda jumala eest kodus järgi. Professionaalide poolt kõik siin sooritatud. Ja see pole üldse kahtlane, et mingi inimene kõnib enda aias, kus on potentsiaalselt ka tema lapsed, ja ta kõnib lihtsalt shotguniga ringi ja laseb muru. See on täiesti normaalne nähtus siin külas. Ja siin meie aasta toiduvaruka lähevad. Näe, vaata, see ämblik tappis just teise ämbliku ära. Olelus võitlus. Otse meie silme all. Vaatugi lihtne see kõik on. Umps. Au, okei, oota, see ei käi nii. Wow! No näed sa, ka töökohas ei saa putukatest rahu. Ja sa võtad kogu enda raevu siia kaasa. Ma loodan väga, et saab välja minna, sest et nagu näha, siin on kaasi tank, nagu näha, siin on tankla ja see väga kutsub mind. Me peame siit saama 5 killi kokku, et avada järgmine uks, ma ei tea, kuhu see ainult viib. Näe, see põleb. Kohe on viis koos. Ja see on see rõve hüppav ka veel.
välja! Jaa. Tankla. Take out the tr... Päriselt, sa pead nagu näes mind päris tööd tegema. Kas ma olen töö... Oleme ka tubli töömees. Oota üks moment. See tundub põne. Wow! See töötas ka! Vaata aga! See pole totaalselt illegaalne, mida ma siin teen. Mis meil siin on? Oh boy! Yeah! See mulle meeldib. Meil on nagu teine relv veel. See on silenced pistol. Aba. Vinge. See mulle meeldib. Nii. Nagu ma ei oleks enam piisavalt kaugele läinud, aga ma ei osanud oodata, et ma nagu terve selle ärile joone alla tõmban. Ma meeldis siin on kirjas, et fix electrical problems, samal ajal ma lasen terve poe õhku. Aga kas me saame sinna poole ka? See on nagu kõige põnevam koht. See on explosive spider ju. See punane, on see explosive ju. Jaa. Aga meil on vaja veel neid hulganisti tappa. Prügikott, see on viimane prügikott. Ma tegin ära selle, take out the trash. Aga kus see exit on? See on seal teisel pool, ma tean, et see on seal teisel pool, aga me ei saa sinna teisele poole miski pärast. Jaa. Super, just nii see käib. Electrical problems. Vaata aga, nüüd saate poodi tulla. Oi. Näe, isegi kiirabi on kohale tulnud, teasid juba, et minusugust meest asu kassasse lasta. Enda ära tuleb kõik ära ka koristada. Kuldne reegel, mida sul õpetatakse noorest peast. Aga rahvas, ma arvan, ma lõpetan selle tänase video ära. Kill it with fire, siin on veel leveleid kus juures. Ja kui te tahate, ma teen sellest veel videoid, siis kindlasti smashiga like nuppu. Sest et see mäng tundub päris põnev, nagu te mu emotsioonides võibolla välja lugesite täna. Sa näitas kindlasti ära, mis sugune inimene ma olen. Ja kuidas mina tavaelus hakkama saan. Subscribeige, kui teile antud sisu meeldib. Ja mina loodan, et näe teid siis ka peatselt järgmises videos. Tšauki!